Nie jest łatwo piłkarzom GTV Stadionu Śląskiego z rocznika 2003 w rozgrywkach Wojewódzkiej Ligi Młodzików. Nasi dwunastolatkowie mimo niezłej gry w dwóch pierwszych kolejkach nie zdobyli punktu, przegrywając z rówieśnikami z MUKP Dąbrowa Górnicza i Warty Zawiercie. Podopieczni trenera Michała Pawlika mają kłopoty przede wszystkim ze skutecznością, bo w obu wymienionych meczach potrafili stworzyć sobie wiele sytuacji do strzelania bramki. Mecz trzeciej kolejki miał być dla drużyny stadionu okazją do przełamania passy bez strzelonego gola. Rywalem chorzowian była Sarmacja Będzin. Od samego początku gospodarze osiągnęli bardzo dużą przewagę na boisku, imponując ciekawym, ofensywnym stylem gry. Tworzyli sobie świetne, czasem 200% okazje do objęcia prowadzenia, ale przez całą pierwszą połowę nie udało im się żadnej z nich wykorzystać. Goście w tym czasie praktycznie nie schodzili z własnej połowy i tylko swojemu bramkarzowi zawdzięczali bezbramkowy remis. No, można się cieszyć, że gramy w tą piłkę, no ale niestety chyba na obecną chwilę to nie wystarcza, tak, no bo wygrywa się i zdobywa punkty po tym, jak się strzela bramki. A pięknie grać to możemy na treningach, a fajnie, że ta gra nasza cieszy, ludzie o tym mówią, ale bez bramek jednak no, o drużynie się nie będzie mówiło, póki one nie będą wpadały. Tymczasem w drugiej połowie scenariusz praktycznie się nie zmieniał. Bramka gości znowu wydawała się zaczarowana, bo będąc przed nią w naprawdę dobrych sytuacjach, podopieczni trenera Pawlika tracili głowę i zimną krew. Przedłużanie się bezbramkowego stanu gry zdawało się podcinać skrzydła gospodarzom, którzy z biegiem czasu coraz rzadziej oddawali strzały na bramkę Sarmacji. No na pewno ich to denerwuje, no, tak samo jak trenera moją osobę, tak samo denerwuje chłopaków, że nie trafiają tych bramek. No nie jest to łatwa sytuacja, no, mamy pełno tych sytuacji. W pierwszej połowie graliśmy fajnie w piłkę, już powinniśmy prowadzić w pierwszych 3 minutach. W drugiej połowie wkradł się chaos, chłopcy zaczęli panikować, na ławce rezerwowej też już były nerwy, no i przeniosło to się na boisko i ostatnie 10 minut tak naprawdę, no, nie możemy tego nazwać meczem. W ciągu ostatnich minut 2 razy groźnie uderzali na bramkę GTV Stadionu goście. Najpierw dobrze spisał się bramkarz chorzowian, później po rzucie wolnym piłka minęła światło bramki gospodarzy. Podopieczni trenera Pawlika do samego końca bardzo chcieli udokumentować swoją wyraźną przewagę golem, ale żadnej z szans nie wykorzystali. Drużyna gra, drużyna funkcjonuje, mamy mnóstwo sytuacji, to jest już trzecia kolejka, a mamy bezbramkowy remis z drużyną, która tak naprawdę oddała może 2 uderzenia na bramkę, ale no, gra nie powalała tej drużyny, a my no nie trafiamy, nie ma po prostu odpowiedzi na to, co się dzieje. No, kolejny mecz, w którym strzelamy, a za każdym razem kończy się sytuacją, że robimy z bramkarza bohatera. No, troszeczkę przesadzamy chyba już z tym. Stadion po 3 kolejkach z 1 punktem na koncie jest 8. w tabeli. W następnej serii gier zmierzy się z Rozwojem w Katowicach.